Ok, hnub no kuv vam meej yuav tawm rov qab nrug rau peb sib tham dlua ib dlaim video hab. Mas dlaim no kuv yuav has moog rua ib tug nam dlev muaj lub npe hu ua Mim Vaaj no na. Tus tug Mim Vaaj kws koj nrug npawg Lauj nyob Australia sib tsaam na. Kuv yog Vaam Meej Thoj nyob teb chaws Amelikas. Kuv yuav nrug koj tham hab yuav lug teb koj cov lug noog rua koj. Tej thaum koj yuav xaav has tas, ua, ntsej muag Vaam Meej no, kuv tsi tau thaab nws, ua cas nws pheej thaab kuv ne, no na. Tab sis kuv qhav rua koj ua ntej tsam ntsis koj tsi paub tas yog vim le caag no. Koj tuaj moog thaab tau lwm tug hab, ces kuv yeej thaab tau koj tuab yaam nkaus le no na. Tsi taag le qhov tseeb ces koj lug tiv thaiv Vaam Txawj Xyooj, kuv yog tug yuav tawm tsaam Vaam Txawj Xyooj no. Ces ib tsoom kwv tij neej tsaa suav qauv dlawg mej txav lug ua ke hab, lug nrug kuv sib tham txug lub ntsab lug kws kuv yuav tham rua tug Mim Vaaj no hab kuv yuav qhuab ntuag nws me ntsis txug txuj kev ua maum dlev lam txwv na. Mas yog ntawd mej lug noog ua tuab zoo noog thaum pib txug thaum sau saib kuv cov lug muab nws npuaj zoo le caag os. Ces tug Mim Vaaj, koj noog zoo zoo os, koj yeej meem paab koj tug txiv aub Vaam Txawj Xyooj tag tag na. Rua qhov Vaam Txawj Xyooj yog kuv tug kws kuv yuav tawm tsaam ntxug. Ces koj paub tas yog vim li cas kuv tawm tsaam nug, koj nug Vaam Txawj Xyooj xwb, koj tsi taag nug kuv le na. Vaam Txawj Xyooj paub zoo zoo has tas yog Vaam Txawj Xyooj ua dlaab tsi tub qaug kuv lawm, kuv txhais yuav tsi tso Vaam Txawj Xyooj tseg. Ces kuv qha rua kuv koj tug kheej kom koj to taub zoo na, hab txhua tug tuab neeg kws tseem yuav sawv lug nrug Vaam Txawj Xyooj tawm tsaam kuv. Txhua tug kws mej sawv lug nrug Vaam Txawj Xyooj tiv thaiv Vaam Txawj Xyooj, ces kuv yuav muab npej txhua tug npuaj taag ntug na. Mej puab leej yog tawm tsaam kuv lawm, kuv qha los rua mej os. Tej tug nam dlev lam txwv na, kuv yuav qha txug Vaajtswv txuj lug me ntsis rua koj hab qha txug koj tug kheej me ntsis rua koj, vim qhov koj tub tsi paub koj tug kheej, koj tseem pib dlaag lawm hab. Lub lug nuav kom koj teb ntsaa teg rua Yawm Saub na, yog koj ntsaa teg tsi tau rua Yawm Saub no ces koj ca le kaw koj lub qhov ncauj, kom koj tug txiv ca le muab koj tug txiv tug kwv ntsaws rau koj lub qhov ncauj nyob twb qhov Yawm Saub. Yog koj tseem has lug ntau, ces kuv yuav muab koj rhuav ntau na. Kuv qha los rua koj, meej meej lauj, xob twv nrug kuv. Koj twb pum Vaam Txawj twv nrug kuv, Vaam Txawj tsi tau kev nyob kag lawm. Koj puas tsaa tau teg rua lub ntuj kws Yawm Saub mas has tas kuv tseem yog ib tug tuab neeg lawb dlaab hab ncaaj nceeg, es kuv moog tom tshawj nub no kuv tuaj ua tshawj, kuv tuaj ua kev cai ntxuav plig lawm, tes yaav taag los mas kuv tsi tau qha os. Tab sis nub kws nub no kuv tuaj ua kev cai dlej, ua kev cai tsaus dlej, ntxuav kuv txuj kev txhum, ces kuv qha kuv txuj kev txhum rua mej tas kuv tub tsoob ob peb tsaab qau lug lawm, ua ntej kuv lug yuav kuv tug txiv. Koj puas tau has mas, koj puas xam maj tsaa teg rua lub ntuj mas? Has koj puas xam maj tsaa teg rua koj tug txiv tas kuv tub tsoob ob peb tsaab qau ua ntej kuv mam lug txug koj tsaab na? Lug no mej cov quas puj caj hab tuag los mej tsi kaam qha le sav. Ua cas koj mus dlaag luaj mas? Txuj kev npam no koj yeej dlha tsi dlaa na. Vaajtswv tsi tau zaam txim rua koj ib zag, kuv qha rua koj. Nyag ua tes nyag tsi xwb. Kuv qha tseeb rua koj tas Vaajtswv, Yawm Saub Yexus yeej muaj kawg cov tuab neeg nuav. Tab sis mas cov lug kuj muaj cov lug zoo, cov lug kuj muaj cov lug phem. Tab sis Vaajtswv txuj lug nuav tuab neeg sau na. Koj puas tau nyeem Vaaj Lug Kub tag tag le kuv has Vaam Txawj Xyooj mas? Koj paub 1/10 rau pib thaum twg lug mas? Yog vim li cas thiaj pib 1/10 mas? Koj yeej tsis paub nuav teem le ne. Koj rua raug tas, o, kuv tus txiv tsis txawj ais paus los, npuj tsawg ruag ces ntxeev hlo tod, kuv tsis tau zoo nyob txaus tam sim cuag tuag lawm. Ua cas kuv mus ntsib cov nyob rau xab maim tshab no, cov xib fwb cov kev txwj laug no yog ua kuv ib ce tshee laim dlaim kuv tsuas tuag xwb os. Koj tus ntsej muag, koj muab thaam lais npawg Lauj no, koj muaj plhus rau kuv npawg Lauj yuav tsum has lug kuv muaj hauv paug hauv ntsis no na, kuv qha hauv paug hauv ntsis rau koj. Hauv paug tes qhov tuaj plaub tsaus nti, lub ntsis tes lub npe ntsis xav lug saav peb nti xwb na na. Kuv qha rau koj qhov no hauv paug hab hauv ntsis tag, koj puas paub mas? Cas kuv mam qha lug kuv muaj hauv paug hauv ntsis rau koj noog na. Koj tuab zoo noog koj txhob khaws tau. Tes tam sim txuj hauj lwm koj ua ces tsuas tiv thaiv Vaam Txawj Xyooj, koj xav tas, o, Vaam Txawj Xyooj has lug ntxi kaug nyas mas zoo zoo nraug lawm. Es Vaam Txawj, koj dlhob koj rab qau tim koj tuaj es kuv cuab kuv lub pim tog, kuv ntsaj koj mloog xwb, koj ntsaj kuv mloog xwb na, puas yog? Mas nis, o ye, o ye, zoo zoo nyob los, puas yog li ntawd? Tes Vaam Txawj Xyooj yuav has rau koj tas, o, koj lub cev laug tas lub pim tsis laug li, zoo nyob ua luaj li. Qhov no los, qhov lug muaj hauv paug hauv ntsis hab muaj kuab na los, puas yog mas?